Ndabashimiye kandi ndabaye ikaze mu makuru y'ibiganda dutambutsa kuri mboresha kuri yacu ari nayo yanyu ya Burundi Top News. Ndine iteka n'umunezero ntangere no gusubira kuguha mwiriwe canke mwaramutse bivanye n'aho muherereye kuri mwese mviriza amakuru y'ibiganda dutambutsa kuri mboresha kuri yacu ari nayo yanyu. Aka kanya amakuru akomeye cyane yije kudushikana amakuru avuga nga mu gihugu c'u Burundi eka no mu gihugu c'u Rwanda. Ni nyuma yuko Perezida Evariste Ndayishimiye yahejeje kumenyekana imbere y'imenyesha amakuru bitandukanye nyuma y'amajambo yashikirije kubijanye n'umutekano eka n'ibijanye n'imigenderanire hagati y'igihugu c'u Burundi n'igihugu c'u Rwanda. Tubuze gusimbira no ku makuru avuga nga mu gihugu c'u Burundi hagati. Ni mu mvunde kandi munyemenda yibutse ko ibibaye nyuma yuko Perezida Evariste Ndayishimiye yarahiye akarengo ko adategezwe kugurura imbibe Burundi buhana n'igihugu c'u Rwanda nyuma yuko u Rwanda rudategezwe gutanga bashatse gutembagaza ubutegetsi mu mwaka wa 2015. Ni mwamvunda tuze kwigaruka ko mu gihe bw'idonido kandi tuze gutanga umuco kwa makuru yandi abandanye gukwiragizwa nga mu gihugu c'u Burundi. Mbere yuko ndabashitsa ko ayo makuru yandi subire ndaguye kaze kuri mviza makuru yacu yereye igene no kubigana makungu ya kure abatwumviriza amereriye igene no mu karere k'ibiyaga binini eka nsubire ndaguye kaze kuri mviza makuru yacu yereye nga mu gihugu c'u Burundi abatwumviriza amereriye igene no ku mugwa mukuru wa politiki Gitega abatwumviriza amereriye igene no mu gisagara ca Bujumbura eka no mwese abatwumviriza amereriye mu ntara zitandukanye z'igihugu abatwumviriza muri Muramvya Ruyigi Karusi Kirundo aherereye Gitega n'andi atandukanye turabaye ikaze subire ndabaye ikaze abatwumviriza amereriye mu bihugu bibanye abari mu Rwanda abari muri Congo Tanzania Uganda Kenya abari Ethiopia n'andi atandukanye eka subire ndabaye ikaze abatwumviriza bari mu bihugu vy'abarabu cyane ko abarundi baherereye iyo bagoye cyane bivanye n'intaye zitari zikeye. Nkundi kandi unyemere subire ndagukengurukije cyane kuri wewe waje gufyonda ijambo sabone kuri wewe utarabikora akaniko kajyo ndagusoma muri komisi video urabanditse ijambo sabone ufyonde ko uracora akazujya no nyine ufyonde ko hama tuje turabana amakuru n'ibigano dutambutsa kuri Burundi Top News. Ndabutse yuko ayari amakuru avuga mu bisate bitandukanye igisata ca politiki umutekano n'agateka zina muntu na amakuru mutorezwa n'umugwamenyesha amakuru muhinga akorera nga mu Burundi n'abandi bakorera ijya nino mu karere k'ibiyaga binini. Ingingo nkuru turazifatira kwa amakuru akomeye cyane yije kudushikira nga mu Burundi. Perezida Evariste Ndayishimiye imbere y'ikimenyesha amakuru cyo mu bakungu ya kure yahejeje kumenyesha yuko adategezwe kugurura imbibe Burundi buhana n'igihugu c'u Rwanda. Perezida Evariste Ndayishimiye bandanye gusaba ibitandukanye navyo tujya tuze kugaruka na amakuru akomeye cyane avuga muri Cibitoke na Kirundo yemeza ko imbonera kuri zihejeje gukora ibara ni ku banyagihugu bahirahiye kuja bukeberekeza mu gihugu c'u Rwanda. Hari n'abagijwe kuba bafise fraud berekeza mu gihugu c'u Rwanda. Ivyo n'ibindi tuze kubigarukako. Nayo mu mugambwe CNDD FDD hoho ibintu birashushe cyane nyuma yuko bikeka ko umwanya ku mwanya agatogwasa ashobora kwihagira ubutegetsi. Ni nyuma yuko amakuru dufise yemeza ko nubwo bari ko barakora ibishoboka vyose kugira babangamire agatogwasa ariko birashoboka ko agatogwasa ashobora nanone gutanguza urunani canke akinjira ku yindi migambwe itandukanye. Isoko ryacu ryemeza ko ibi n'ibindi bitandukanye vyatanguye gushuhisha imitwe y'abamwe mu bagumyabanga bakomakomeye. Ku mukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye we bivugwa ko yoba yabuze itiro bivanye n'ibi vyose biriko biraba. Amasoko yacu yemeza ko umunyabanga mukuru umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD FDD abandanya kwagereza umukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye ko kuva ashika ku butegetsi hatigera hasubira kuboneka amahoro n'umutekano mu mugambwe uri ku butegetsi wa CNDD FDD. Reverien Ndikuriyo ntayengeshanya kuvuga ko kuva Ndayishimiye mu myaka ahejeje ari ku butegetsi umugambwe CNDD FDD waratakaje abanywanyi batari bake. Aho twavuga ko abanywanyi batari bake bafashe ingingo ikomeye cyane yo kwiyongora ku mugambwe CNDD FDD bagahitamwo kwerekeza mu mugambwe wa CNL utavuga rumwe n'uri ku butegetsi. Kuri ubiboneka ko urongowe na Nestor Girikushaka. Isoko ryacu rikemeza ko agatogwaso nawe nyene abandanya kuboherwa amaboko imugongo n'indongo za CNDD FDD. Murazi kumubuza akajyo no kuburabuza umugambwe CNL n'ibindi bitandukanye vyagiye biraboneka. Ivyo n'ibindi bitandukanye bica vyiyumvira yuko hashobora kuba kagakomeye cyane nga mu Burundi. Amatora yimirije mu mwaka wa 2025 arashobora gusiga icuka kibi icabaye mu mwaka wa 2015. Amwe mu banga dufukura muri bamwe begere Perezida Evariste Ndayishimiye yemeza ko kirimba cyo yasubiye gutogwa impapuro zitariko umukono kuri ubuhamenyekana ko abari ko barazikwiragiza ari bamwe ubegereye umukuru w'igihugu nyene narijya atamunyagihugu muto ari kuriye gushika ku kirimba c'umukuru w'igihugu. Isoko ryacu ryemeza ko abo bari ko barakwiragiza impapuro zitariko umukono nanone basigura ko Perezida Evariste Ndayishimiye ataca ari karakora mu myaka ishika 5 ahejeje ari ku butegetsi. Hari ayandi makuru akomeye cyane dufise yemeza ko Perezida Evariste Ndayishimiye abujijwe itiro na bamwe mu bagumyabanga batari bake bamusaba vyihuse gutanga imiho. Aho ntitwakibagira ko no mu nama y'ishinga amateka bamenyesha ko nyene cyo Perezida Evariste Ndayishimiye ategerezwa kuva ku butegetsi.
narijya mu gihe yobananye gutwara igihugu c'u Burundi birashoboka ko umugambwe CNDD-FDD ushobora kubura abanywanyi hafi ya bose. Hari amakuru yemeza yuko Perezida Evariste Ndayishimiye kuva ashitse ku butegetsi ibintu vyatanguye kumera neza, ariko gushika uyu munsi ibintu biragoye cyane ko bishigwa mu ngiro. Perezida Evariste Ndayishimiye arabandanya kuvuga amajambo, ariko gushira mu ngiro ntibikunda. Perezida Evariste Ndayishimiye arasezeranira abanyagihugu bimwe mu vyankenerwa, ariko kubibaronsa ntibikunde. Gushika naho umukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye avuga ko hari amusaba bimwe mu vyankenerwa kandi atarobene afise abivomamo, niko bishikirizwa n'umukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye. Akamenyesha kandi ko abariko barihenda ko baba bafise imigambi nk'iyo kumutembagaza bategerezwa gushengezwa imbere y'ubutungane. Aba Perezida Evariste Ndayishimiye kandi atanga akarorero koza n'umushikiranganje wa mbere ngaha mu gihugu c'u Burundi General Alain Guillaume ko yaronkejwe vyinshi vyankenerwa, ariko akanga agahitamwo umugambi wo gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye, cane ko ari n'icaha gikomeye cane mu vyo General Alain Guillaume yagirijwe ubwo yagirijwe gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye akoresheje amangitengete. Nivyakunda tuzobigaruka ko mu buryo bw'idorizo kandi dutange umuco kwa makuru yandi abandanya gukwiragizwa ngaha mu gihugu c'u Burundi. Nayo mu Kirundo na Cibitoke imbonera kuri zirabandanya gukora amabi atagira izina. Abanyagihugu bahirahira kwegera urubibe Burundi buhana n'igihugu c'u Rwanda barabandanya gukubagurwa, abandi bagafatwa agasakisaki nk'uko isoko ryacu rivyemeza. Hari amakuru dufise yemeza ko nyuma y'amabarara komiseri wo mu Kayanza aheruka gukorera aho nyene hasubiye kuboneka nanone impari zikomeye cyane mu gipolisi nyuma yuko hari abansi itegeko rikomeye cyane ryo kurasa abanyagihugu, niko itegeko ryo bataziranyeganyega. Uwo ni komiseri Moise Arakaza. Isoko ryacu kandi rimenyesha ko ivyo vyose nk'uko bibandanye gushikirizwa na bamwe mu bapolisi badwaye amakuru, bamenyesha ko itegeko rikomeye cyane rituruka mu bategetsi bo hejuru, na cane Moise wewe amenyesha ko yamatumwa n'umukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye. Nk'uko biboneka hakaba yize igihe kitari gito yahohotera abanyagihugu, ariko akaba adashikirizwa imbere y'ubutungane. Hari amakuru dufise avuga ko abahejeje gufatwa bashikirijwe nanone mu gipolisi, ariko gushika ubu amatoza akaba bandanije kugira bakurikiranwe nanone n'ubutungane. Isoko ryacu kandi ryemeza ko hari n'abama bari kubarafatwa bakakwigiturire kugira bari kugwa. Ibi vyose bibandanya kumvikana ko ubutungane nabwo nyene burimwo ikibazo gikomeye cyane, narijya mu butegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye hama harimwo igipfungu gikomeye cyane, hama habonekamwo indongo zivuguruza umukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye nk'uko twama twabibonye. Ni mu nkundire kandi munyemerere mbere yuko duheza tubandaniza ku makuru akomeye cyane twabwiye mu fyofunyo. Perezida Evariste Ndayishimiye ari ku bitaro gaturika akamenyesha ko adategerezwa kugurura imbibe Burundi buhana n'igihugu c'u Rwanda, nyuma y'uko u Rwanda gobo rudafashe ingingo ikomeye cyane yo kurungika abashatse gutembagaza ubutegetsi bw'umuhisi Perezida Pierre Nkurunziza mu mwaka wa 2015. Ni mu kiganiro Perezida Evariste Ndayishimiye yashikirije kumbonesha kure yo mu gihugu c'u Bufaransa nanone TV5 nk'uko isoko ryacu rivyemeza. Umukuru w'igihugu akaba amenyesha ko ibiganiro vyari bishitse kure, ariko bagiranye ibiganiro ubugira gatanu, ariko ntigera hashigwa mu ngiro ingingo zumvikanyweho hagati y'abari mu ivyo biganiro, niko bishikirizwa n'umukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye. Mu misi heze niho humvikanye amakuru avuga ko u Rwanda rwarungitse umushikiranganje wago w'imigenderanire n'andi makungu, nayo ngaha mu Burundi naho nyene twararungitse umushikiranganje w'imigenderanire n'andi makungu Albert Shingiro. Abo bashikiranganje bompi barahuriye mu gihugu ca Tanzania, ariko ivyari ku murongo w'ivyigwa no kurabira hamwe ingene imbibe Burundi buhana n'igihugu c'u Rwanda zitegezwa kugurugwa. Twari dufise icyizere yuko bitegezwa gutorerwa inyisho kandi bigatorerwa umuturamo. Gushika uyu munsi abanyagihugu bararushe cyane, narijya hari bamwe bama barondera ubuvuzi mu gihugu c'u Rwanda, narijya imiti ibandanya kuba akananira bahinga ngaha mu gihugu c'u Burundi. Isoko ryacu ryemeza ko mu gihe vyo bandanye uko abanyagihugu bato barashobora guhura n'ivyago bikomeye cyane, narijya impfu ziriko ziraboneka mu mahopitali n'andi atandukanye. Amasoko yacu yemeza ko nyuma y'ibi vyose Perezida Evariste Ndayishimiye yashikirije, nanone hari bamwe baryohewe n'iyo ngingo, abandi bakabihigwa n'iyo ngingo, bakamenyesha yuko ari ingingo itaryoshe bivanye no ku mukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye we atahurira n'ibi vyose. Narijya we yamenyeshe ko atamenya ko ubuzima buzimvye bivanye no kuyamafise amatoni ibigiga n'ibindi bitandukanye wiwe. Umukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye akaba yaciye arungikirwa amakete na zimwe mu ndongozi zimusaba kugira ico akoze no kwisubira ko ku majambo akomeye cyane heruka gushikiriza.
eka mbere hari na bamwe bamenyeshe ko perezida Evariste Ndayishimiye ivyo ariko aravuga ari ukugira abone ico ashikiriza imbere y'ico kimenyesha makuru. Narijya biboneka ko atipfuza gufunga abajenerali babiri abahuze muri CNDD FDD, iyo bajenerali Niyombare eka na jenerali Arengi yo Munyoni. Amasoko yacu akemeza ko ari urukino rukomeye cyane rwungukiramwo nanone ku mukuru w'igihugu perezida Evariste Ndayishimiye, nk'uko vyavuzwe ko yishugwa amahera atari make hagati yiwe na perezida Felix Antoine Tshisekedi, bikavuga ko hari amasezerano yatewe ko umukono na perezida Evariste Ndayishimiye. Aho gushika uyu munsi imigenderanire hagati y'igihugu ca Congo n'igihugu c'u Burundi bitegezwa kubonekamwo inyungu ikomeye cyane ku muryango w'umukuru w'igihugu perezida Evariste Ndayishimiye, narijya atamunyagihugu n'umwe avyungukiramo. Eka n'indongozi kumakomeye aho zimenyeshe yuko atacu zironka ku mibanire n'ibindi bitandukanye biri hagati y'igihugu c'u Burundi n'igihugu ca Congo, uretse gusesa amaraso y'abanyagihugu cane cane abarungitswe muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo gushora umwari wa M23. Eka navyo tuze kubigaruka ko mu buryo bw'idonido, gusa ndabibutse ko nanone twama turi abavukanye kandi twategezwa kuvuga rumwe. Nubwo perezida Evariste Ndayishimiye amenyesha ko atacu yokora mu kugurura imbibe Burundi buhana n'igihugu c'u Rwanda, mu gihe vyo hava u Rwanda ntirushikirize abashatse gutembagaza ubutegetsi mu mwaka wa 2015 kugira barungikwe imbere y'ubutungane bakubitwe intaye mu gahanga. Ntimuje kure, nizere ko wahejeje kugira ijambo sabone kuri we utarabikora akaniko kagenda gusoma muri musi video rabanditse ijambo sabone pyonde ko uracora kuzujyana nyine pyonde ko hama tuje turabana amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi Top News TV. Ni mukanya mu buryo bw'idonido.